Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye rahok li natoch'ok. Li xchamal malaj li xnimal tz'aqal li xrahom li Qaawa' Dios naqataw ajwi' aran sa' li hu Oseas, ak xootzolok ajwi' chaq chirix chanru naq li Qaawa' Dios kixk'ut li xrahom chiruheb' li xtenamit, us ta a'ineb' ink'a' neke'raj xtaaqenkil li Qaawa' Dios chi tiik tz'aqal li xch'ooleb'. Xqab'i chanru naq li Qaawa' Dios kixtaqla li profeta Oseas chi sumlaak rik'in jun li ixq li naxk'ayi rib'. Ab'anan, usta li ixq a'in nasuq'iik wi' chik sa' li b'e naxik wi' chik chi xk'ayinkil rib', laj Oseas li naxjalam'uuchi li Qaawa' Dios rik'in li xtenamit, nachalk wi' chik ut naxik chi xsik'b'al ut chi xxokb'al wi' chik chaq li rixaqil ut naxk'am wi' chik chaq sa' li rochoch. Chi jo'ka'in li Qaawa' Dios kiraj xk'utb'al chiru li tenamit jo' k'ihal naxraheb' usta laa'o jo' poyanam rajlal nokoopalto' chiru li Qaawa' Dios. Ut sa' li capítulo 11 re li hu Oseas naqataw ajwi' chanru naq li Qaawa' Dios naxk'e xch'ool chi xraab'al ajwi' li ralal xk'ajol, jo' naq jun li yuwa'b'ej naxra li ralal. Li Santil Hu naroksiheb' eetalil, jo' tana li reetalil junaq li ch'ina al chanru naq narahe'k ut nab'eresiik xb'aan li xna' xyuwa'. Naxye chi jo'ka'in, sa' li hu Isaías 63:9. Jo'ka'in naxye sa' li hu Deuteronomio 1:31. Li Qaawa' lee Dios kexb'eres chaq chiru chixjunil lee b'eenik toj kexk'ulunk sa' li na'ajej a'in, kama' naxb'aanu junaq yuwa'b'ej naq naxq'alu li ralal. Ut sa' li hu Isaías 63:9 naxye wi' chik, xb'aan li xrahom ut li ruxtaan kixkoleb' Kixwaklesiheb' ut kixk'ameb' chaq chi q'unq'u chalen chaq junxil. Naqak'e reetal chanru naq lix tenamit li Qaawa' Dios ke'xjal lix paab'aaleb' naab'al sut chiru li Qaawa', ke'xnajtob'resi rib'eb' rik'in li Nimajwal Dios, ut lix najtob'resinkileb' rib' rik'in li Qaawa' Dios kixk'am chaq raqok aatin sa' xb'eeneb' ajwi'. Ut li raqok aatin a'in li kichalk sa' xb'eeneb' kixk'e naab'al xrahil xch'ool li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios tz'aqal nim lix kuyum, nim lix rahom, a'b'anan jo'ka'an ajwi' lix tiikilal, xb'aan naq us ta k'ajo'aq raj xnimal lix rahom ut lix kuyum, maajun wa taasachq sa' xch'ool lix tiikilal ut maajun wa tixkanab' xb'aanunkil chixjunil sa' tiikilal. Xb'aan naq lix rahom li Qaawa' Dios ut li tiikilal maajun wa neke'ru xjachb'al rib'eb'. Nink'oxla laa'in naq aaweek'ahom jun sutaq li yib' sa' laa sa', kama' naq ink'a' sa xaweek'a xb'aan naq xatzeka junaq li tzekemq li maare ink'a' chik us, naxk'e laa yib'. A'an li nareek'a li Qaawa' Dios naq laa'o jo' poyanam nakoomaakob'k chiru. Qajultikaq jun li hoonal re li raqok aatin li kik'ulmank sa' li Najter Chaq'rab' li kixb'aanu li qawa' Salomón li k'ajo' tz'aqal xnawom. Naq li qawa' Salomón kixtaqla xjachb'al li ch'ina k'uula'al sa' xyi re naq tixk'e raj jun jachalaq re li ixq jun ut jun jachalaq re li jun chik xb'aan naq xkab'ichaleb' neke'xye naq li ch'ina k'uula'al reheb'. Ab'anan jun ajwi' laj eechal re li ch'ina k'uula'al a'an. Relik chi yaal naq jo'ka'an. Qab'ihaq li naxye arin sa' li hu Primera Reyes 3:26. Ab'anan, li xna' li k'uula'al li yo'yo kimayok xch'ool chirix li xk'uula'al, chan. Ut kixtz'aama chiru li awab'ej, B'aanu usilal, at awab'ej, chik'eemanq li k'uula'al yo'yo re li ixq a'an, ab'an meekamsi. A'ut li ixq jun chik yo xyeeb'al, chi moko we chi moko re a'an. Xjachaqeb' sa' xyi, chan. Arin kixk'e reetal li qawa' awab'ej Salomón ani tz'aqal li xna' li k'uula'al a'in. Qak'ehaq reetal naq a'an ajwi' li rahok li nareek'a li Qaawa' Dios chiqix laa'o. Ab'an li Santil Hu naxye naq nanumtaak wi' chik xb'aan naq maajun li rahok li naqanaw ru arin sa' ruuchich'och' naruhan chi xjuntaq'eetankil li xrahom li Qaawa' Dios chiqix. Ma ink'a' tab'i raj tqak'ojob' li qach'ool xnawb'al naq li xrahom li Qaawa' Dios maak'a' xraqik, maak'a' xb'iisal ut Maak'a' nokooru wi' chi xjuntaq'eetankil. At was wiitz'in, chikanaaq sa' aach'ool a'in, li Qaawa' Dios k'ajo' naq nakatxra. Laa'at li xchaab'il rahom. K'e laach'ool sa' laapaab'aal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Ab'anan, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.